Үтүө күнүнэн! Мин аатым Натали Ко. Бүгүн дьону кытта билсиһэргэ уонна кэпсэтэргэ саҥа тыллары көрүөхпүт. Билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ дьиэттэн тахсыбакка олорон интернет ситиминэн үгүс элбэх омук дьонун кытта билсэр уонна кэпсэтэр кыахтаахпыт. Кытай тылынан бэйэни билиһиннэриигэ тыл бэрээдэгин уонна ньыматын көрүөхпүт. Ни хао. Дорообо. Уо. Мин. Миигин. Шы. Буолар. Буолабын. Нууччалыыта. Быть. Являться. Бу тыллары саалаан саҥардахха маннык буолар. Ни хао. Дорообо. Уошы Наташа. Мин аатым Наташа диэн буолар. Бүгүҥҥү уруокпутугар кытайдыы бэйэни билиһиннэрэргэ туттуллар тыллары көрдүбүт. Лайк туруораргытын умнуман уонна биһиги каналбытыгар суруттарыҥ. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Зайден!